zecom. Eno ga stoji tamo. Velike uši. Eno ga ode. Eno ga. Skači. Ode zec. Trči. Sakrio se. Eno ga dole. Eno ga ovdje, skakući. Evo ga, zeko. Gleda gore. Sad ćemo mu pokušati prići još bliže. Vidio nas izgleda, ne izlazi iz ovog kukuruza. Gdje si jebe? Eno ga u kukuruzu. Moramo nisko dole. Eno ga, vidio nas. Moramo stati. Eno ga. Zeko. Stoji, ne mrda. Eno ga, vidio nas je. Evo ga ovdje. Pokušat ćemo prići još. Eno ga ovdje. Eno ga. Pravo ovdje. Stoji sad. Eno ga. Evo ga ovdje. Nije me vidio. Ode jebim ga mala. Pokušat ćemo s druge strane nekako prići. Da nas ne vidi. Moramo se sagijeti. Valjda ga nećemo izgubiti.
ode. Ode. E ne ganjao te više. Yeah.